Ez zî nê kaş kena. Qaytê Huzeyfe bî hala. Rê qayt bî. Qey kaş kî? Qayt. Kata şiya? Şiya kamera ama. Çiğdem'e kata şiya? Çiğdem de ya. Dravası. Ha, çutir werte. Bunu ki ters tera vacî. Ne vacî? Kem vacî, kem, kem. Kesmez no. Kesmez no. Çutir wedarî mi werte ra? Ne, ne, ne. Qey tano? Bebişe. Guna. Guna nîya. Guna. Guna nîya, guna nîya. Guna, guna. Qayt peyesî kadın hakları, şikayet kadın hakları. Çik hakları? İnsan hakları. Kadın hakları. Kadın hakları. Kadın hakları şiro. Camus hakları çin o. Est, est. Camus. Camus da zaten özgürlük zaf. Ya bira, bira, nika sanena vêrê xo nika nika. Vêrê çerkena. Vêrê xo çerkena. Anya ke. Vêrê xo çerkena. Ya mi de qesî mekerê. Se vana, se bikerîme? Mi vaşe. Mi vaşe. Werte ra wedarîme nîye. Vallahi. Beno, nêbeno? Nêbeno. Nêbeno. Program zaten program sunmuş yani. Nika werte ra gidiyor, program qedîno. Mi qedîno tabii. Nasıl acaba var? Namê to pers kenî? Namê Kazım. Kazım o? Kazım Işık. Kazım Işık. Çi îs kena? Vallahi reşber a. Reşber a. Ma demişim. Mîyê sima estî? Mîyê ma estî, şima para mi. Şu mîya ma doğum viraşt. He. Nam meyman, nam program şima na pro meyman. Şima tenî. Tabii mîya ma. Ma bîyê pîl a vorek. Vest ve şu kaç kim? Eke bîya pîl bide ma berîme, bira voreka ma. Bedim şuna canê to weş bone. Canê to gos bo. Vengê to weş o. Ne vengê qe weş o. Çenê mi ra mevaş. Beşe nêkena. Beşe nêkena. Ay, ay şukul vîya. O şukul est, şukul vîya. Sarî nas qayt bîr welat mi qayt zibena. Ne, ne, şukul vîya. Rind o. Rey qayt bî. Beton. Bes, bes. Şêrîme. Şêrîme.